ja suures ringis jõuab kord nüüd kätte FCI rühmade jaoks. Ja nii nagu kataloogis välja on kuulutatud, siis rühmad tulevad siia suurde ringi, alustades rühmast number 1 ja lõpetades rühmaga number 10. Ja kõigepealt näeme me siis tänase päeva võitjaid, kõige kaunimaid koeri rühmast number 1. Ja teeme palun aplausi meie kohtunikule. Please give applause to our judge, Kurt Nilsson, Rootsi. And also give warm applause to all our best of breed dogs from group number 1. Saarloosi hundkoer. Lõunavene lambakoer. Saksa lambakoer. Briard. Šveitsi valge lambakoer. Flaami karjakoer. Belgia lambakoer Groendal, Belgia lambakoer Tervoeren, vana inglise lambakoer, kolli pikakarvaline, habekolli, border kolli, Austraalia lambakoer, Poola lauskma lambakoer, šapendus, pumi, puli, Shetlandi lambakoer, Lancashire healer, Welshkorgi kardigan, Welshkorgi pembrok ja šiperke. So all the best of breed dogs from group number 1 are here in the main ring. Ja palume kõiki tõu parimaid rühmast 3 minna ringi 5. All best of breed dogs from group number 3, please go to the ring number 5. Kohtunik on palunud jätkama Belgia lambakoer Tervoereni, habekolli, border kolli, Austraalia lambakoera, puli ja Welshkorgi pembroki. Till the sun comes up, baby, I just wanna see.
Now here we are, driving around town, contemplating where I'm gonna lay it down. Girl, you got me saying, my, I wish that I could pull over and get this thing started running. Go, I wanna do something freaky to you. Ja meie kohtunik tänab Velskordi Benbrocki ning Border Collist. Neljas koht for place läheb Habekollile. Kolmas koht, the third place, Belgia lambakoer Tervo Eeren. Ja veel kord teie ees liikumas esimese rühma kaks kõige kaunimat koera. Ja kohe saame me teada, kes on võitja. See on Puli, Austraalia lambakoer. Teine ning Puli must on täna kõige kaunim koer esimeses rühmas. Ja tähelepanuks kõikidele tõuparimatele koertele FCI neljandast rühmast teid oodatakse ringi number 8.